Асқы Саймандық айыфтыр алынды чүртік ұлтұргашыфтыр, мұнды ұрнықын пұлынық көл совхозды ерепчезінің істенгенір. Че тағзон жыларды бұ совхоз пасқалар оқшылы езеліп барған. Аның құмзын ыстық салтыры, қой қазалары құрық тұрқалғанда болған. Чыл ақшызы пірдезіне төлібен сықан. Аныңар ұлтұргашыфтыр тоғын салған ақшыларына келістірі, бұ қой қазаларын алып аларға чаратқанар. 2013 жылды айыфтыралы Хакасияның кішік алыларын теледер программасын зар керілген. Аны хостер мындағы чұртық жыларға үнік мал тұчытқын үшін ақчы жүліл сықан. Ана ол парыз ұлтұргашевтерге қой қазаларын начелерға чақсы оңдай пер сықты. Мұны пөтір бастап субсидиял сықынды. Бастағы жылды, 13 жылды бастап пөтірі газагон ісалғыз, кашары пөтіршепс. Мұнды қойлар, болшайлар, тұршайлар, нектар. Мұнды сарығыз екіп, мастер тұры көп. Олар мұнда кашарыда неме, күнерді үзігді жасыншайлар келіп, неме, қысқызын мұнда ақот болар, қойлардан ақот мұнда, малар тоже нектар мұнда тұрыр. Соның неме, чайғызын тұржаң навест, итсалапыз. Қаза бөдірін олар прайпустара парчалар. Олың ай көнерді ерепче, мұнда үкелің әлі тоғынырға келісче. Тыны күнерінде тізім ұлтұргашевтерге палары, пазапархалары, полыздарға келпарчалар. Материалларына олар ақчалған сондық алсалчалар. Хакасия правительствызы төлепшіскін ақчы, идек малсан қозырға көстік берче, тіпчелер ал чұртық жылары. Бір январға менің болған 51 абработ кеткен де, уже неме 52 нек, но немелер первотелкалар бар неметкен хусылшы атом мал хусылыға сетік болған неме мал база тың үспе жан нам субсидия берген да прямо піске қадыды неме болызығы. Пазапучылдың сығары Хакасияның программасын зар керілген кіші қаларды шүртік жонға хозы төлігілер иділі пастанар қойлар база атыр үшін. Анзы дізің мал тұчытқанарының көңнен олымық көдіріпсті.